karon guys, grabe busy kayo. Kining usama na managarga ni. Kini sila nagkarga ni sila. So aron busy gyud. Right. Go lang go. Napay nagkuhan dito. Nag-unload na container. Container nag-unload na sila mga sterling. Right. Purong ta kay grabe inita gyud. Nya abog pa gyud, abog. Na sila guys, nag-unload na sila diha. Kana mga item guys, gipagawas na kay para dali ra pagkuha sa mga customer, mga GI wire, steel matting, kini kuha ni lansang to GI wire, sterling katawod lansang o GI wire to. Right.